Hello guys, aji bi etu khan sob ke notun video te welcome kuri ase. Aro aji toh moi aro moi laga husband na, moi duijon Assam te jai ase de, Assam. Assam te jai kena suka mas olop anibo, so skip nakuri kena sai thakibi. Aji laga video tu bishi interesting ekta hobole ase. So, moi laga mota etu ase. Hi kobi. Moi duijon ekla jai ase de. Bacha khan toh moi laga sister in law ghor te rakhi kena moi duijon Assam te jai ase. So, sai thakibi, etu khan ke Merapani update kuri dibo. Merapani Assam na update kuri dibo. So keep watching my videos. Aro view bi olop dikhai dibo etu khan ke. In short parai lobo moi. Sob lobo koile bi battery nai na mobile te, battery toh olop less hoi jabo. Moikhan Google Map parai jai ase. Jaga bi eman bhal najane rasta toh. Battery down hoi jabo. So, sai thakibi. Bye. View olop sabi de. Moikhan morning breakfast bi kurina jai ase aro bhat bi kha nai. Rasta te lotha laga na, lotha la sabji khabo na nakhabo? Khabo mon jai ase na nai? Khabo. Merapani la sabji khabo. Merapani laga sabji khabo de. Lotha laga sabji. Moikhan yate olop rukhishe, olop na jaga bhal howa para, aro moi reels karne na, reels karne olop yate rukhi kena aro move kuribo. 1 hour hi hoishe de moi jun. To aro ulai thakibo, update kuri thakibo, sai thakibi. At last pungchi ase de Merapani na, etu ase de Merapani bazar na. Etu ase, yate ekta bridge ase. Etu bridge to cross kuri kena park kuribo moikhan. 2.5 hour lagishe de moikhan etu pungchi bole na. Etu ase de Merapani bazar. Parking. Roda lo, roda lo ase de, etu khan sob lotha manu ase. Etu, cha, cha. Etu ase de. Moi kali call kurishe na, ahibo koi kena, aji toh kun bi nai. Te kana, suka mas khan toh. Kali na, bahar te ulai dile na, weather toh bhal nai, pani pani hoi jai toh pura. Feeling toh kuka ekta jaga. Feeling nai ko ase. Feeling mane ki hoise? Tate jaga te banabo para nai, sunlight para na. Ami khan nisna yate nisna weather bi tate ase, aru sun. Iling nai ko ase de, etu khan ase suka mas tu na. Ase tate, sob kacha kacha ase. Singi mas bi lobo e. 10 kilo singi kuribo. Singi mas bi 10 kilo dibi. Moi tu etu bi 10 kilo kuri ase de. Bamla bi. Kilo, kilo para ojon kuri kena loi jabo. কেই টকা দিব লাগিব? খাবি দেই, খাব গ'লে। Dhuniya ase. Hoi, moi to etu khai. Etu gym jai to na jai. Gym jai para. Pani to kote rakhise na? Lotha manu bishi ahe na ki? Hoi. Kali parai manu ahi ase de, nohole to iman din to manu nai. Kali mane eneka hoise na? Oh, baris aro. To lobo na nai to? Na kuri kena na. Ishe packing kurishe, to etia to jabo na. Ha? Jai kena aro bhat khabo. Aro etu packing kuribole ase, bosta napai kena ase de. Hobo to na? Olop aram para etu rakhi. Bas. Chalo, olop. Silai dibo, silai dibo. Ketia baru pai napai time te. Tui ke tu face na khiche de, moi khali sila tu khiche ase de. Chukri khan tui ke dikhile tui bi acha lagibo na. Etu pura. Ami eneka te eko laj nai de. Ami ki kam hole bi ami laj nokore. Hosa kotha koi ase. Ami khan bi eneka ase, eku sorom nai. Ki ki hoile bi. Laj kori kena to manu khan khabole dibo. Mehnat kuri kena khabo na. Hoi. To ki sorom ase na? To. Eku sorom nai. Tate eku sorom kora laga kotha nai. Sorom kuri thakile pet khali bohibo na. Hosa ase. Puisa paise na nai paise, bas. Na ki? Nai, hole bi. Nai. Puisa pa lage bi rasta alag alag ase. Puisa bisara to pet karne, sob puisa karne kuri ase na, pet palibo karne na. Hoi. To tu khan bi tuk kura to pet karne kuri ase. Te kana, ami to iman to kote kineka kuribo he. Ayo. Sob khushi bona nai. To, hoise etia to, jabo move kuribo. Bhat khabo etia to na. Bhat khai kena, gari to sob suka mas hi kundai de etia to. Suka mas, suka mas kundai kena jai ase. To, bhat Lotha laga hotel te bhat khai kena jabo. Etia 11 hobole ase de. Moikhan suka mas kina. Hoi. 12. Suka mas kina to bishi time khaise na, choose kuribo lage. Aro moikhan already 1 kilo para measure kuri kena lui jai ase na. Etu para time bi bishi khaise de moikhan na. So, bhuk bi pai jaise, bhat khabo etia na. Kineka taste to? Bhal ase? To ase de. Hoi. Achi ha na, moi pet nari khabole ase. Lemon grass, achi ha. To khaise, moikhan bhat khai kena jai ase. Machi khan toh bishi mitha thakishe. Hoile bi nimok olop khundi thakishe na. Tui kuntu bi bhal thakishe. Machi khan aro guru laga pet nari. Guru laga pet nari toh bhal thakishe aro gahori laga pet nari toh na olop gundai thakishe. Moi eman khabo mon thaka nai etu toh. Aro guru laga pet nari toh bishi bhal thakishe. Aro etu paise, tita kuti na, bhal ase ja. To moikhan toh etia toh move kuribo. Pet bi bhorta hoise to. Olop aram para jabo na. Moikhan suka mas lobole jaise hoile bi aji to season bi thaka nai, etu para iling pa nai de. Aru manu sob iling hi bisare na to, iling pa nai to laching na. Suka mas bikai shikole, suka mas laga nam khan bi janibo lage. So moi laching lui kena jai ase olop na. Iling pa nai, etia season hoi goise, olop piche te ahibo ase to, ni ahishe to lobo, lui jabo lage na to, laching olop luishe moi. Aro kisim kisim na, moi bishi uthai kena lui jai ase de. Aro gari to, gari laga kun to suka mas para pura bhorta hoi kena mota mujun jai ase de. Ghor punchishi koile, suku bi kineka khulibo najane. Suku bi khulibo naparibo. Komzor hoi jai ase na. Etu para ase. Hoile bi, ni jaldi punchi jabo. So, takhan sob ke thank you so much for watching my video. Aro aji karne to eman taki kuri dibo. Moi laga phone te bi battery bishi down hoi jaise. So, etia to moikhan ghor te jai ase. Upload kuri dibo koise koile bi moi laga battery eman down ase to. Bye bye. Aji karne to eman taki hobo de, aji la video to de.